Leh ana jŭt ana hưi bŭng ƀơ̆ng mâo mơh. Hlăm quê tăm yơh anei. Drei blŭ klei Yuăn jing, drei pia lĕ ƀuôn sang. Djŏ lĕ ƀuôn prŏng ôh. Đa ngam rŏ pla tŏ đa điêt ai anei. Lŏ msoh mgi kơ dih. Tăng đa êa anei. Lŏ pih dơr. Lŏ pih dơr. Lŏ pih dơr djă đĭng êa anei. Păt nik msĕ hŏ dŏ krah dôk ala dam ngư pô krih phê anăn. Anei, kan ƀơ̆ng čơ ƀơ̆ng ôh, kan duh. Lŏ ngă hô prŏng mơh hô dgăt. Đêga drei khăp phung ala čar Siăm. Rŏm prang. Ak yŏ dgăt. Ana dơ̆ng leng anei. Ana dơ̆ng leng anei rơ̆ ƀơ̆ng. Lao lač ana dơ̆ng liêng. Dơ̆ng leng lao. Thái dơ̆ng leng. Lao lač. Đêr ana dơ̆ng liêng. Ti anăn ƀơ̆ng leh dih ar čiăng leh dih. Hrăp leh mơh mei ƀơ̆ng ti anăn. Boh kroh ana suai mang bŭng hưi. Ngă jih leh. Ti anei kâo mtrang lăm anei hŏ, ayŏng adei hŏ.